الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тхойшиъ а Германехь йолуш йолчу Эссен олуш йолу шахьаре вахархо ву тхойшиъ. Сан цӀе Мансур ю, хӀокхуьнан цӀе Жалу ю. Тхо кхузахь Ӏаш долу дуккха хан ю. Дикка хан ю тхо кхузахь Ӏаш долу. Тхо кхузахь долуш хенахь дуьйна да тхан кхузахь диаспора ю. И диаспора кхин дегӀа а ца олу ас, иза вай нахана, кхиболчу бусалба нахана иштта накъосталла деш, тхайн хӀуьтту лелош хьадогӀуш ду тхо. ТӀаккха массо а вай цӀера бойла, махках бойла еш болу нах санна, оха сагатдо вай, вай къомана а гатдо, вай махкана а гатдо. Ткъа хӀинца хӀара кегаделла долуш долу хӀара Украинехь тӀом баьлла хилла долуш долчу хӀокху хьолехь кхин а чӀогӀа сагатдан дезаш тӀенисделла хӀара гӀуллакх. ТӀаккха цхьацца тобанаш ю вайн ма хаъара, ша-ша иштта хьалха яккха гӀерташ лелаш. Кхузахьа дӀаталла а дуьйладелла, тхо хьожуча тхуна гӀолехь хеттарг, тӀаккха цхьа бусалба динна гергахь болуша, тӀаккха тхуна бовзуш болуш, тхуна хьалха дуьйна дӀа бовзуш болуш болу нах болуш юккъахь, бусалба дин агӀор гӀерташ болу нах, уьш гӀоле хетта тхуна, уьш Францехь 25-26 ноября хилла йолу первый съезд чеченской диаспоры аьлла билгалъяьккхина йолу Сулейманов Джамбулат, цо дӀаболийна балха гӀоле карийна тхуна. ВаллахӀи ва биллахӀи дац тхо цхьа дуьненан даьхнине бохуш лелаш, я цӀа лелла а ма дац. Цундела и гӀолехь дерг и хир дара аьлла, иштта цу тӀе тевжина ду тхо. ТӀаккха иштта оцунна цхьа жима ойла а йина вай наха. Вай шорта дайа а дайина, дойуш лаьтташ ду вай. ТӀаккха я цхьа а вайн тӀе а ца гӀоьттина. Цара бохучуьнга ла а догӀий, аша цхьа жима нийсо, цхьа харжам бича оцу хӀуманна, вайна пайдехь хир дара иза. ТӀаккха и Сулейманов Джамбулат, и суна вовзуш волу, тхуна и вовзуш волу, 20 шо сов хан ю. Оцу хенан чохь и бусалба дин дезаре, гӀарчӀа оцу вай нохчийн махкана сагатдеш къахьегаре, цо лелийна хилар тешаш ду тхо. ХӀинца хьало оцу Францехь йолуш йолу и Совет Европы олуш меттиг ю и. Цига чу кхайкхина бу уьш, шуна хаьаш ду аса, конкретно ца дуьйцу иштта. Цу хьокъехь иштта хӀара вай бусалба ваша Жалус эр дара шуьга, кхайкхам бара тхан. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Салам-маршалла ду, вежарий. Вежарий, таханлера вай тӀехӀоьттина дуьнен чохь политический хьал чолхе сихделла дӀадоьдуш ду, шуна ма хаъара, вай Украинехь долчу хьоле хьаьжна. ТӀаккха иза Украинехь долуш болу Ӏедалехь болу церан депутаташ, шен хьалха болу болчу наха вай тахана иштта куьг хьакхадина, вай лелош дерг бахьанаш ду, дог а карчош верг, вайна къинхетам беш верг АллахӀ ву, ткъа вай лелош дерг бахьана ду, иншаАллахӀ. Вай тахана тхуна и тоба, цхьалха ницкъ аьлла, единая сила бохуш йолу тоба, и йолу иццахь вовшахкхетта диаспораш массара къобалдина оха, тхо шен делегат хилла ву и цигахь. Иццахь дакъа лаьцна а ву тхуна уьш берриге, вай динций, Дала пайхамарна ма боху карийна, алхьамдулиллахӀ, тхо даккхий дуй иштта вежарий вай хилар, иштта сагатдеш вежарий хилар. Цундела оха шуьга дехар до, оха тӀедогӀучу 26-чу январехьа 11 сахьт долуш я вай Страсбургехьа ПАСЕ йолчу хьалха цхьаьнакхеташ ду, вай и цунах дог лозуш дуй, цунна сагатдеш дуй, арадаьккхина чӀогӀа мехала хӀума ду, мехала бохург ду, хӀо масийтта шарахь цкъа юкъаметтехь Украинера декъашхой, цара билгалбаьхна депутаташ, Радера, цаьрца цхьаьна вай бусалба ваша ву и чу воьдуш, иштта, и цунах лаьцна шуна ма хаъара, и цхьа шорта дуьйцур ду тхо цхьаьнакхеттачу. Дехар ду шуьга, бусалба вежарий, йижарий, хӀуманна сагатдар, вай дӀабелларг боккха мах бу, шорта цӀий дӀаделла вай къомахьа, дукха гур бу боху къонахой кӀентий дӀа а бахана Далла дуьхьал, хийла дӀабоьдуш болу кӀенташ ледара ма хилалаш бохуш, вайна дитина Насихьат ду, вежарий, тахана вайн тӀе кхаьчча, йийсак вайн тӀе кхаьччина, вай дуьхьа хьийса деза, Дела шен дуьхьа дуй гӀарч аьлла, дагадаийта деза вай дӀаяхана йолу хан. Вай кегийрхой цӀахь болу, тила а белла, вайн гуш ду лелаш долу хьал. Цундела Делах кхера а делла, юха а дирзина, иман чу а даьхкина, Дела шен дуьхьа вай пачхьалкхана, вай къомана диканиг, дикачунна сагатдеш ара а довла цига дӀа, шен лаам дӀаала дӀадахка деза шу дерриге. Дехар ду шуьга, Дела шен дуьхьа цига дахкар. Вай цхьа хӀуманна сагатдеш дуйла хаийта, цу тӀехь ваха чекхдоккху тхан къамел. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.